Уе зӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Майрӕмбон, 19 сахаты 30 минуты, программӕ «Йӕ рӕстӕгыл афон». Сӕрдӕн йӕ фӕстаг мӕй дӕр райдыдта ӕмӕ нӕм ахсджиагдӕр цы фӕкаст абон, уый уын хӕссӕм уӕ размӕ. Ӕмӕ уал райдайдзыстӕм Кӕсӕг-Балхъары республикӕйӕ. Бон раздӕр дзы ӕрдзон тых йӕхи ныццавта хӕххон горӕт Тырнаузыл, ис Эльбрусы къӕдзӕхрӕбын. Дӕргъвӕтин рӕстӕг дзы уыд тынг тӕвд. Знон изӕрӕй та дзы рацыдысты тыхджын къӕвдатӕ ӕмӕ цӕмӕ расайдтой, уымӕ ма уӕхӕдӕг бакӕсут. Это огромный. Ну это чудо каша. Бонахасты бӕрӕггӕнӕнтӕ адӕмы тасы фтауынц. Цалдӕр боны Тырнаузы кӕндзӕн уаргӕ. Ламидоны ног лӕсӕнтӕй дзы тынг тӕссаг у. Ныртӕккӕ бӕрнон кусджытӕ архайынц фыдбылызы фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныныл. Цалдӕр азы размӕ ма горӕтыл ахӕм бӕллӕх сӕмбӕлд, уӕд дзы сарӕзтой сӕрмагонд къанау, цӕмӕй лӕсӕнтӕ уынгтӕм ма кӕлой. Фӕлӕ адӕймаг фӕндтӕгӕнӕг, Хуыцау аразӕг, къанауы сӕрты дурӕй, ламийӕ, донӕй куыд акалдысты, уый уӕхӕдӕг ныртӕккӕ федтат. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Фыццӕгӕм августы нымад хабӕрттӕй ма иу ӕрцыд 111 азы размӕ. Уӕд Уӕрӕсе райдыдта фыццаг дунеон хӕсты архайын. Абон дӕр ма уыцы историон цау ахуыргӕндтӕ хонынц, нӕ бӕстӕйӕн стыр зиантӕ чи рхаста, фӕстӕмӕ йыл чи ахӕцыд, ахӕм хъуыддаг. Хӕст цыд цыппар азӕй фылдӕр. Йӕ хатдзӕгтӕ та уыдысты ахӕмтӕ, ӕмӕ цыппар империйы – уӕрӕсейаг, австро-венгриаг, осмайнаг ӕмӕ гермайнаг – фехӕлдысты. Уӕдмӕ цы советон хицауад ӕрфидар, уый бафыста Брестаг уынаффӕ. Уӕззау ма рауадысты Фыццаг дунеон хӕсты амӕттӕгтимӕ баст бӕрӕггӕнӕнтӕ. Фӕмард дзы 10 милуан адӕймаджы, милуантӕй нымайгӕ уыдысты цӕфтӕ дӕр. Ныртӕккӕ хӕсты фӕуӕн бон бирӕ бӕстӕты зӕрдылдарӕн у. Уӕрӕсейы та ма фыццӕгӕм августы фӕмысынц, чи дзы фӕмард, уыцы хӕстонты. Куыд зонут, афтӕмӕй дзы архайдтой ирон адӕмы минӕвӕрттӕ дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕджы нӕ баззад сӕ ном историйы, хъӕбатыр ӕмӕ хӕстон хъуыддагмӕ ӕмхицӕй. Нӕ зӕрдыл, нӕ зӕрды ууыл аныхас кӕнын ис нӕ равдысты фыццаг хайы, чысыл фӕстӕдӕр. Красноярскы бӕрнон адӕмӕй иу хатыртӕ ракуырдта, цӕрджытӕн сӕрмагонд хӕстон операцимӕ ацӕуын кӕй бауынаффӕ кодта, уый тыххӕй. Ныхас цӕуы регионы разамынды центры сӕргълӕууӕг Екатерина Кузьминыхыл. Йӕ ныхӕстӕ йын социалон хызтӕ куы апарахат кодтой, уӕд адӕм сызнӕт сты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, хъаугъа цӕмӕн рауад, уый. Крайы цӕрджытӕ сдзырдтой мобилон интернеты къуылымпыдзинӕдты ныхмӕ, ома бирӕтӕ дзы дӕрддзӕгмӕ кусынц ӕмӕ сӕ уый хъыгдары, зӕгъгӕ. Центры хицау сӕ уӕд сфӕнд кодта хӕстон операцимӕ арвитын, ома, дам, уын дзы куыст разындзӕн. Адӕм дур-дурыл нал ныууагътой фырмӕстӕй, уый нӕ, фӕлӕ ма хъуыддаг суанг паддзахадон думӕйы онг дӕр бахӕццӕ. Йӕ депутаттӕй иу, интернетӕн дзуапдӕттӕг Екатерина Мизулина, бынӕттон хицауадӕй бадомдта центры сӕргълӕууӕджы йӕ куыстӕй фелвасын ахӕм къӕйных ныхӕсты тыххӕй. Кузьминых фӕтарст ӕмӕ хатыртӕ курынмӕ фӕци, фӕлӕ ма цӕрджыты чи баурӕдтаид. Йӕ ныхӕсты бынмӕ йын фыстой ацы ран цитатӕтӕ: «Дӕ сӕрызонд фӕцыд? Дӕхӕдӕг дӕр уым дӕ? Дӕ цот куы байрӕзой, уӕд уыдоны дӕр арвитдзынӕ?» Цитатӕтӕ фесты. Раст зӕгъгӕйӕ, сӕ фӕлмӕндӕртӕ сын фехъуыстат. Бӕрнон адӕймаджы хатыртӕ исчи истӕмӕ ӕрдардта, уый нырма бӕрӕг нӕу. Цалынмӕ иутӕ, иутӕн сӕрмагонд хӕстон операци кӕрӕдзиимӕ быцӕу кӕныны хос у, уӕдмӕ уал иннӕтӕ та сабыр ӕмӕ нӕуӕлдай ныхасӕй ӕххуыс кӕнынц, цы фӕсивӕд дзы ис, уыдонӕн. Ӕмӕ уыцы ххуысгӕнджыты ссарӕн ис нӕ республикӕйы дӕр. Бӕрцӕй бирӕ сты, фӕлӕ уын абон радзурдзыстӕм Кировы районы минӕвӕртты тыххӕй. Бынӕттон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕн сӕрмагонд хӕстон операцийы архайджытӕм фӕкӕсын фыццаг хатт нӕу. Цалынмӕ ӕвзарӕн хъуыддӕгтӕм бар уыйас нӕма фӕдарынц, уӕдмӕ сын уый вӕййы фыццаградон хӕс. Бавналынц сӕм ӕгас. Ӕгас районӕй дӕр. Фӕзминаг хъӕппӕрисыл чи бакуыста ӕмӕ кусы, уыдон абон сты нӕ студийы уазджытӕ. Цӕугӕ та нӕм ӕрбакодтой Кировы районы ӕвзарӕн хайады сӕрдар Мамиаты Хъазбег ӕмӕ Змейкӕйы стай ӕхсӕзӕм ӕвзарӕн хайады сӕрдар Бестауты Ритӕ. Гас нӕм цӕут. Уӕ хорзӕхӕй, зӕгъут ма, мӕнӕ ныртӕккӕ афтӕ зӕгъын мон фыццаг хатт нӕу уыцы хъӕппӕрис. Уый цӕг афтӕ у, Хъазбег? Афтӕ у. Кӕм ӕрцыди фыццаджыдӕр уыцы хъуыды, куыд райдыдтат уыцы куыст кӕнын? Афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, Юра, Ирыстон гыццыл у ма адӕм кӕрӕдзийы зонынц. Ма хъуыды кӕнӕм сӕрмагонд хӕстон операци куы райдыдта, уӕд адӕм куыд мӕт кодтой, нӕ лӕппутӕ куыд сты, цы уавӕр сты, цы сӕ хъӕуы, кӕд миййаг исты хъуаг ййафынц. Райдыдтой хъусын. Лӕппутӕ дӕр райдыдтой ӕрвитын курдиӕттӕ. Ма иуӕй-иутӕ кусын райдыдтой ууыл. Ӕмбырд кодтой, куыд зыдтой, афтӕ ӕрвыстой. Стӕй уӕд къордтӕ-къордтӕ кӕнын райдыдтой адӕм, гыццыл хуыздӕр ацыди уыцы хъуыддаг. Ма мах дӕр балӕудыстӕм, мах дӕр уыцы къорд не стӕм ӕмӕ кусын райдыдтам ууыл. Нӕ лӕппутӕ уым сты ӕмӕ мӕ сӕ ххуыс хъӕуы. Куыстам мах дӕр. Хъазбег, къордтӕ-къордтӕ кӕнын райдыдтой, уый цы хоныс? Чи? Афтӕ, коллективтӕ. Ома, кусӕндӕттӕ, ома, нӕ? Ӕрмӕст уыдон, да. Чи ма? Ну, афтӕ, хуымӕтӕг цӕрджытӕ сӕхӕдӕг ӕмбырд кодтой афтӕ къордтӕ. Зӕй зонын Хъазбегмӕ мӕнӕ иннӕ районты амалхъом чи у ӕмӕ йӕ бон кӕмӕн у, йе хцайӕ дӕр, ӕндӕр цавӕрдӕр авналӕнтӕм гӕсгӕ, уыдон дӕр тынг хъазуатонӕй бавнӕлдтой уыцы хӕсмӕ. Сымахмӕ уыцы куыст нывыл у? Кӕд ӕй зоныс, уӕд? Бирӕтӕ ххуыс кӕнынц, Юра, раст зӕгъгӕйӕ, фӕлӕ йӕ хъӕр нӕ кӕнынц. Ома афтӕ уайы, мӕнӕ нӕхицӕй ӕппӕлӕм, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ раст дзырдтай размӕ. Мах куы нӕ дзурӕм, иуӕй-иуӕй дӕр раст нӕу. Раст цыма афтӕ уайы, раст цыма нӕ лӕппутӕ никӕй хъӕуынц, ма уыцы куыст нӕ цӕуы. Ис ахӕмтӕ, ма чи зоны, махӕй 10 хатты фылдӕр кӕнынц уыдон. Ис, фӕлӕ хъӕр нӕ кӕнынц уыдон. Хъазбег, цӕй мидӕг ис уыцы ххуыс? Фылдӕр цы хъӕуы уым сӕрмагонд хӕстон операцийы? Ну, адӕймагӕй ӕмбары фылдӕр, мах ӕрвитӕм фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, хцайы фӕрӕзтӕ, уыдон ӕмбарынц, фӕлӕ медицинон фӕрӕзтӕ, уыдон хъӕуынц ӕдзух мӕ бирӕ ахӕм ран. Хӕлц хойрагӕй, стӕй ахӕм сӕрмагонд фӕрӕзтӕ, ӕхсӕвыгон уынӕн ӕрмӕгтӕ, дроны ныхмӕ цы кусынц, уыцы прибортӕ. Уыцы хабӕрттӕ. Ритӕ, ӕнкъард кӕнын райдыдтай, цӕмӕй бынтон афтӕ ма уа, уый тыххӕй дӕ хорзӕхӕй сылгоймаджы хӕстӕ ацы хъуыддаджы, ацы фӕзминаг хъуыддаджы цы кусут сымах, сылгоймӕгтӕ? Хуыздӕр афтӕ, куыд зӕгъы Казбек, иумӕ стӕм, иу командӕйӕ ӕмӕ кӕрӕдзимӕ бадзурӕм, аныхас кӕнӕм, куыд кӕнӕм, цы кӕнӕм. Рита у медицинон кусӕг. Уый хуыздӕр зоны. Ӕмӕ фыццаджыдӕр цы фӕхъӕуы хӕсты быдыры. Ерын сымах зонут, алчидӕр ӕй зоны, хӕст хӕст у. Ӕмӕ Сырх Кресты куыста Рита. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыцы хабӕрттӕм уый зоны хуыздӕр ахӕм хъуыддӕгты мидӕг цы хъӕуы. Мы баныхас кӕнӕм, мы арвитӕм гуманитарный помощь. Мӕнӕ ныртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр уынынц, цы хуызистытӕ уын ис, уыдон. Ныртӕккӕ цы уынӕм, уыдон сты, кӕй рымбырд кодтат фӕстаг хатт ӕви уый размӕ хӕттытӕ сты? Фӕстаг хатт дӕр уыди. Цалдӕр хатты. Цалдӕр хатт. Цалдӕр хатты. Адӕймаг сӕ нӕ нымайы, фӕлӕ уыдысты раздӕр стӕй. Йӕ афтӕ зӕгъыс, Хъазбег, нӕ сӕ нымайын, зӕгъгӕ, ӕз та дӕ фӕрсинаг уыдтӕн. Ӕмткӕй райсгӕ сӕ уӕзмӕ гӕсгӕ цас уыдысты, уӕддӕр. Цалдӕр стыр машинӕ дзаг. Диссӕгтӕ. Уӕвгӕ куыд сбӕрӕг кодтат, лӕппуты фылдӕр цы хъӕуы? Сӕхӕдӕг уӕм фӕхабар кодтой? Исчи дзы уыди мӕ ардӕм рыздӕхт ӕмӕ афтӕмӕй базыдтат, куыдӕй? Афтӕ стӕй мын афтӕ дӕр. Куыд загътай фыццаг дӕр. Сӕхӕдӕг фылдӕр хатт сӕхӕдӕг рвыстой курдиӕттӕ, искӕй фӕрцы, искӕй уылты афтӕ. Афтӕ, стӕй адӕймагӕй йӕхӕдӕг зоны, уӕддӕр ӕмбары, ахӕм ран цы хъӕуы фылдӕр. Нӕ бон куыд у, афтӕ архайӕм ууыл. Ритӕ, ӕз тынг арӕх федтон Кировы районӕй хӕдӕгай. Мӕнӕ чъиритӕ сын куыд кодтой, уыцы куыст Хъазбеджы барӕй нӕ фӕрсын, уый сылгоймагмӕ фылдӕр бар дары. Уый ма ирон нӕ хъӕуы хицӕуттӕ дӕр. Иран, Ставдорт. Змейкӕйӕ, Елхот, Комсомольск, Кӕрдзын, Кировский район, ӕнӕхъӕн Кировский район. Ӕмӕ хъӕуы хицӕуттӕ дӕр сӕхӕдӕг знон дӕр ма бадзырдтон Змейкӕмӕ, зӕгъын, куыд арвыстат, мӕ загътой, адӕм нӕ дзургӕйӕ ӕхца чи хца хаста, чи ссад хаста, чи цыхт хаста, кӕрдзынтӕ скодтой, арвыстой КАМАЗтӕ стыр машинӕтӕй. Бахатыр кӕнут, Рита Хъазбег, уырдӕм цалынмӕ ныххӕццӕ уой, уӕдмӕ уыцы хойраг ӕви сӕрмагонд вӕййынц, цы хуыйынц, машинӕтӕ? Мыййаг уазал кӕм у, ахӕмтӕ нӕ вӕййынц, мыййаг? Нӕ, завтӕнхъӕлы, завтӕнхъӕл, нӕ. Стӕй ахӕм хӕринӕгтӕ чи нӕ сӕфы, ахӕмтӕ. Зӕгъут-ма, ӕрмӕстдӕр уӕхи районы минӕвӕрттӕн ӕххуыс кӕнут? Зонут ӕй, зӕгъӕм, Кировы районы фӕсивӕд кӕцы рӕтты сты, кӕмыты хӕцынц, уый, ӕмӕ уырдӕм ӕрвитут ӕви уын уӕлдай нӕу уӕвгӕ дӕр мӕнӕ дзы нӕ Ирыстонӕй чи и, уыдонмӕ? Уӕлдай Кӕй зӕгъдӕй, нӕ, афтӕ нӕ хъӕуы кӕнын. Иуылдӕр сты нӕ лӕппутӕ. Уым сты мӕ хус хъӕуы мӕ афтӕ мах нӕ дих Иу бинонтӕ, афтӕ зӕгъӕм. Нӕ лӕппутӕ сты иуылдӕр. Рита, уӕддӕр сылгоймаджы хъуыдымӕ фехъусын фӕнды, цӕмӕн ахӕм бӕрнон цӕстӕй кӕсут сымах уыцы хӕсмӕ? Уымӕн ӕмӕ бирӕ ис ахӕм адӕм, йӕ иувӕрсты рауади уыцы Уымӕ куы нӕ кӕсон, уыдон хӕсты быдыры сты. Чи дзы мӕ зонгӕ и, чи дзы ме мбалӕн йе фсымӕр и. Ирыстон гыццыл у, кӕрӕдзи зонӕм. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Ирын фӕнда баххуыс кӕнын. Не зонын, фӕлӕ нӕ фӕнды баххуыс кӕнын. Цӕмӕ зӕгъын, мӕнӕ иуӕй-иутӕ уыйас се ргом дӕр нӕ фездахынц, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ фехъуыстаиккат сымах дӕр уыцы ныхӕстӕ. Афтӕ дӕр райхъуысы, зӕгъгӕ, паддзахад сӕм фӕсидт, паддзахад сӕ акодта, ӕмӕ сӕм паддзахад кӕсӕд, зӕгъгӕ, уый ныхмӕ уӕ бон цы зӕгъын у? Вӕййы афтӕ дӕр. Фӕлӕ фылдӕр, фылдӕр нӕ уӕлхъус ӕрбалӕууынц Казбек, нӕ? О, фылдӕр. Ахӕм адӕм бирӕ нӕй, ӕвӕццӕгӕн, у куыд растдӕр, зӕгъгӕ, фӕлӕ сӕ бар сӕхи, алкӕмӕн дӕр йӕ зонд йӕхи у. Фӕлӕ ну, уыдон дӕр бамбарӕн и, тӕккӕ адӕмӕн зын у, ӕргътӕ уӕлӕмӕ цӕуынц, зын цӕрӕн у. Фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ, ну, мӕмӕ гӕсгӕ, хъуамӕ афтӕ хъуыды кӕнай, кӕд дӕм абон ис уыцы капек, Уӕлдай никӕмӕй, фӕлӕ дӕ бон у раттӕн уыцы капек, уӕд ӕй ратт. Нӕ йӕ радтай абон, райсом та дохтыры бын нӕ фӕци уыцы хӕцъил. Мӕ адӕймаг нӕ аирвӕзти. Ахӕм хъуыды, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр афтӕ фӕхъуыды кӕны адӕймаг. Мӕ цавӕр кары адӕм вӕййынц фылдӕр, ирон чи рбацӕуы, зӕгъӕм, мӕнӕ мын баххуыс кӕнын фӕнды, зӕгъгӕ, уыдон карджын адӕм, фӕсивӕд, рыгӕттӕ чи Фӕсивӕд тынг бирӕ. Фӕсивӕд тынг бирӕ. Ххуыс кӕны алы кар дӕр. Алы кар дӕр. Уӕддӕр уӕ зӕрдыл тынгдӕр цы бадардтат, зӕгъӕм, мӕнӕ куыд фӕзӕнц, афтӕ ма уын уӕ зӕрдӕ дӕр бацагайдта, зӕгъгӕ, уымӕн ма ӕз хъуыды кӕнын, зӕгъӕм, иу сӕдӕазмӕ ввахс кӕуыл цыди, ахӕм бабу цъындатӕ быдта ӕмӕ уыдон фервыста, мӕгуыр, кӕд мыййаг сымахмӕ дӕр. Уыди ахӕм хабар дӕр. Радзур ма нын ӕй, Рита. Куы баныхас кодтам Казбекимӕ, мын чидӕр афтӕ кӕн, гобӕттӕ мӕм и, хъӕццултӕ мӕм и, бӕстӕ мын бӕллы мӕ дыс арвитон. Уыди, уыди ахӕм хабар. Стӕй цъындатӕ дӕр. Ахӕмтӕ ис адӕм. Стӕй уыди ахӕм, ну, ӕххуыс кӕнынц адӕм, дуканитӕ чи дары, уыдон. Уыдон дӕр ӕххуыс кӕнынц. Иу лӕппу нӕм и, Хуыбылты Валерӕ. Мӕ фехъуыста, ӕмбырд кӕнӕм къоппытӕ. Бадзырдта йӕхӕдӕг ӕмӕ мын загъта, Хъазбег, ӕз мӕхимӕ исын авд къоппы. Мӕхӕдӕг дын сӕ ӕмбырд кӕнын, мӕ сӕ арвит мӕ номӕй. Къоппытӕ уый цы хоныс, Хъазбег? Цы дзы уыди? Хӕлц цы кодта. А, уымӕ хойраг. Хойраг. Мо ницы бацагуырдта? Ницы, ӕппындӕр ницы. Мӕхӕдӕг мӕ номӕй дам сӕ арвит, дӕ хорзӕхӕй. Первый куыд зӕгъа адӕймаг, ой, куыд у, зӕрдыл куыд балӕууа. Хъуыдыйаг у. Уыды. Ӕнӕмӕнг. Зӕгъут ма, фӕсивӕд, ныртӕккӕ нӕ республикӕ ӕххуыс кӕны, чи суӕгъд ис, уыцы регионтӕн дӕр, зӕгъӕм, ахӕм къухдарӕм, зӕгъӕм, Черниговы, Черниговмӕ ввахс хъӕутӕ ӕмӕ горӕттыл. Кӕд, мыййаг, сымах ӕххуыс дӕр, зӕгъӕм, уымы бынӕттон цӕрджытӕй искӕмӕн фӕпайдайы, бахъуыди искӕй, нӕ зонут ахӕм хъуыддӕгтӕ ницы, мыййаг? Разӕгъгӕ иу хатт уыди ахӕм курдиат. Нӕ хъӕуыхицау Утиаты Эльбрус кодта ххуыс уырдӕм, Запорожье, Черниговмӕ. Цӕг уыди скъоладзаутӕн хъуыди ххуыс. Мӕ мах дӕр балӕудыстӕм, сыбыртт кодтам хызынтӕ, чингуытӕ мӕ уӕлейы дарыс. Дон арвыстам. Ахӕм уыди курдиат. Иу хатт уыди. Уый сывӕллӕттӕн? О, сывӕллӕттӕн, скъоладзаутӕн. Рита, зӕгъ-ма, ӕппӕты зындӕр та дӕм ацы хъуыддаджы цы кӕсы? Зӕгъӕм, мӕн ӕххуыс ӕрӕмбырд кӕнынӕй. Раст зӕгъгӕ, ницы. Ницы? Ницы. Кӕмӕ басидут, кӕмӕ фӕдзурут, уыдон иууылдӕр цӕттӕ сты. Раст дӕ бамбӕрстон? Кировы районы, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ у. Кӕрӕдзи зонӕм, зоннӕй кӕмӕ баулӕфӕм. Стӕй лӕппутӕ дзы бирӕ нӕ мах районӕй. Адӕм куыддӕр уымӕ фылдӕр ӕмбӕлынц, ӕвӕццӕгӕн. Зӕгъут-ма, кӕдмӕ уыдзӕни уыцы ххуыс? Адӕмы фарн бирӕ у, Юра. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ бон цалынмӕ уа, скӕндзыстӕм мах. Уый куыддӕр зӕрдӕ цӕуы, ӕвӕццӕгӕн ма, ну, стыр ныхас нӕ кӕнӕм мах, стыр дзыхӕй нӕ дзурӕм, куыд фӕзӕгъынц, фӕлӕ уӕддӕр цалынмӕ нӕ бон у, кӕндзыстӕм. Бирӕ стӕм. Стӕй сӕм фарсмӕ исчи ис? Бирӕ стӕм ма. Куыд нӕ бон у, афтӕ кӕндзыстӕм уыцы куыст. Дзӕбӕхӕй рацӕуӕнт уырдыгӕй нӕ лӕппутӕ ӕдӕгасӕй. Ӕнӕхъӕнӕй ӕндӕр махӕн та цы у, куыд фӕзӕгъынц, ам не стӕм, дзӕбӕх стӕм. Нӕ рӕстӕг цӕгӕйдӕр фӕфӕуд кӕны, кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, Ритӕ, дӕ хъуыдытӕ дӕр мӕ фехъусын фӕнды, уӕддӕр йе сидты хуызӕн дӕр, йе курдиаты хуызӕн дӕр, йе дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы уыцы лӕппутӕн дӕ хорзӕхӕй. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ цы зӕгъы, сӕ хӕдзӕрттӕм сӕмбӕлӕд. Сӕ мӕдтӕм, сӕ фыдтӕм, сӕ хотӕм, се фсымӕртӕм дӕр дӕр ницы. Нӕ низ. Мӕ зӕхх къонатӕм бацӕуӕд. Хуыцау зӕгъӕд, Хуыцау. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы ныхӕстӕн бафтауӕн дӕр ницуал и, уымӕн мӕ уый не ппӕты фӕнд дӕр у. Мӕнӕ ацы ранмӕ чи рбацӕуы махмӕ, ӕмӕ уыцы темӕйыл кӕимӕ фӕныхас кӕнӕм, уыдонимӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ зӕгъӕм, нӕ ныхас фӕци, ӕмӕ сын мӕнӕ хӕрзизӕр зӕгъӕм, зӕгъгӕ, уӕд ма сӕхӕдӕг иу ныхас ма мӕ зӕгъын фӕнды, зӕгъгӕ, бафтауын ма, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сӕ хъуыды ой вӕййы, фӕстӕмӕ, сӕрӕгасӕй, ӕнӕнизӕй ӕмӕ дзӕбӕхӕй куыд сыздӕхой, зӕгъгӕ, уымӕн мӕ уый у, мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ республикӕйы... Уый нӕ куывд у. Нӕ куывд. Цӕгӕйдӕр афтӕ. Афтӕ, афтӕ. Стыр бузныг уын. Уынын ӕй, уыцы хъуыддӕгты тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, Хъазбег чысыл раздӕр куыд загъта, бирӕтӕ, дам, сӕхи дӕр нӕ хъӕр кӕнынц, зӕгъгӕ, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сымахӕн дӕр уый зынгомау у, ома, мӕнӕ нӕхицӕй куыд раппӕлӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ адӕймаг цалынмӕ йӕ хъуыдытӕ ӕрмӕст дзыхыныхасӕй нӕ, фӕлӕ цалынмӕ хъуыддагӕй ӕвдиса, уӕдмӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзийӕн дӕр ныфс ӕмӕ цӕджындзтӕ уыдзыстӕм, зӕгъгӕ. Сымахӕн бузныг, уӕ фӕзминаг хъӕппӕрис уӕ бонмӕ, уӕ амал, уӕ фадат куыд у, афтӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнут. Стӕй цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм не ппӕт дӕр, уый та нӕхӕдӕг куыд фенӕм тагъд рӕстӕджы. Уый не ппӕты дӕр фӕнды. Бузныг уын. Чысыл фӕстӕдӕр фембӕлдзыстӕм нӕ иннӕ уазӕгимӕ, рекламӕ уыдзӕни тынг цыбыр. Мӕскуыйы чысыл уынгтӕй иуы сӕвӕрдтой бандӕттӕ классикты цитатӕтимӕ. Зӕгъын хъӕуы, уыимӕ бадӕн бынӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр чингуыты хуызӕн конд кӕй сты. Цы фыстытӕ сыл ис, уыдон адӕм сӕ зӕрдыл дарынц суанг скъолайы рӕстӕджытӕй. Горӕты цӕрджыты зӕрдӕмӕ ахӕм хъуыды фӕцыдис. Арӕх сыл абадынц ныр. Хъӕппӕрис у проект «Лето в Москве», зӕгъгӕ, уый хай. Ацы уынгмӕ хӕстӕг ис ӕртӕ сӕрдыгон библиотекӕйы, афтӕ ӕндӕр литературон арт-объекттӕ дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ацы уынг бынтон ӕнӕбандӕттӕ нӕу, уыдысты ма дзы раздӕр дӕр, ӕмӕ ныр адӕм хъуыдытӕ кӕнынц, чиныгӕнгӕс бадӕнтӕ рӕстӕгмӕ сӕвӕрдтой ӕви нӕ, фӕлӕ уый тыххӕй проект саразджытӕ ницы загътой. Нӕ зонӕм, нӕ иннӕ уазӕджы чингуытӕ бандӕтты хуызы уадзын кӕд райдайдзысты, уый, фӕлӕ автор уыцы фӕндагыл ныфсджынӕй цӕуы. Цалдӕр азы размӕ райгуырд йӕ дзырды мелоди, афтӕ фыццаг чиныг хуынд, ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ Санахъоты Маринӕ зарынӕй нал ӕфсӕды. Фыссынмӕ йе ргом аздӕхта скъолайы ма куы ахуыр кодта, уӕд. Каст ӕй фӕци ӕмӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы ацыд дохтыры дӕсныйады фӕндагыл. Афтӕ фӕндыд йӕ ныййарджыты. Райста диплом, фӕлӕ йӕ хӕсгӕ дӕр никуыдӕм акодта. Йӕ зӕрдӕ нал ради уыцы куыстмӕ. Дыккаг хатт сахуыр кодта журналисты дӕсныйадыл. Ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн Хуссар Ирмӕ ӕмӕ кусын райдыдта паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы». Ехӕм йӕ курдиат йӕ былтӕй акалд, фыссыс ма ӕмӕ нал, зӕгъгӕ. Цы зарынц абон та йӕ дзырдтӕ Санахъоты Маринӕйӕн? Уыцы фарст нын йӕхимӕ раттыны фадат аизӕр ис. У нӕ студийы уазӕг ӕмӕ йын зӕрдиагӕй зӕгъӕм, дӕ изӕр хорз, Маринӕ. Дӕ изӕр хорз, Юра. Ӕмӕ цалынмӕ нӕ райдыдтам ӕцӕгӕйдӕр сфӕлдыстады кой кӕнын, уӕдмӕ мӕхицӕн ӕй нӕ ныххатыр кӕндзынӕн. Дохтыры дӕсныйад дын афтӕ цӕмӕ фенад уӕддӕр, Маринӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ призвание кӕй хонӕм, уый адӕймаг йӕхӕдӕг хъуамӕ равзара йӕ миддунейы, йӕ уды скондӕй. Канд мадмӕ фыды фӕндонӕй нӕ, фӕлӕ мӕ уыдоны фӕндон уыди, фӕлӕ лӕмбынӕгдӕр куы бахызтӕн профессимӕ, уӕд бамбӕрстон мӕ ме нкъарӕнтӕ, мӕ миддунейы фылдӕр, афтӕ зӕгъӕм, гуманитарный хаххыл. Афтӕ уымӕ гӕсгӕ фыссын дӕр райдыдтон раджы ӕмӕ стӕй та афтӕ цъусгай журналистикӕмӕ бахызтӕн. Журналистикӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сфӕлдыстадон куыст, сфӕлдыстады адӕмимӕ кусын, аивады адӕмимӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй цъусгай мӕхӕдӕг дӕр райдыдтон фӕлварын мӕхи поэзияйы. Прозӕйы нӕ, прозӕйы фыста мӕ фыдыфыд, уыди драматург Санахъоты Васили. Мӕ куыста бирӕ азты Хуссар Ирыстоны драмон театры директорӕй дӕр ӕмӕ куыд автор пьесӕты, кӕцы вӕрдтой нӕхи театры. Видимо, талант передается, куы фӕзӕгъынц, из поколения в поколение. Талант дӕр нӕу. Афтӕ куыддӕр мӕ фӕнды, мӕ мӕ ныхасӕй кӕд искӕмӕн йӕ сӕрд фенчондӕр уыдзӕнис, мӕ фӕрӕсугъддӕр, фӕрогдӕр, уымӕй хуыздӕр сиафтыры. Марина, зӕгъ-ма, уӕддӕр цӕуыл уыдзӕн дӕ ног чиныг, стӕй фыццагӕй цӕмӕй хицӕн кӕны? Афтӕ рауади мӕ дыууӕ Ирыстоны журналистикӕйы хахыл дӕр, поэзийы хахыл куыддӕр иу кӕнын ӕмӕ фӕччаг чиныг дӕр мын Равдисӕм ӕй, чи нӕм кӕсы, уыдонӕн дӕр. Ам рацыдис, уый уыди фондз азы размӕ тӕккӕ пандемийӕйы ӕвзӕр рӕстӕджы. Ӕмӕ мын баххуыс кодтой ме мбӕлттӕ Пагӕты Фатимӕ, Пагӕты Асланбег, зындгонд фыссӕг. Ӕмӕ иумиагӕй ахӕм мӕ алыварс ахӕм адӕм уыди Мамсураты Тасултан ӕмӕ редактортӕ ӕмӕ мын куыддӕр мӕхи дӕр мын сразӕнгард кодтой ацы чиныг рауадзынмӕ. Фӕлӕ кӕмдӕр-иу уӕддӕр нӕ уыдтӕн фидар хъуыды, зӕгъгӕ, поэзимӕ цӕмӕй рауадзон чиныг, уый тыххӕй сӕттӕ дӕн. Нӕ, давай нӕ сӕттӕ дӕр дау рауадзын байдайон. Мӕ куыддӕр мӕ разӕнгард кодтой. Фӕлӕ уӕддӕр хай ацы чиныгыл бирӕ рацыди, куыд ӕй зӕгъон, зарджытӕ дӕр, уарзгӕ дӕр ӕй кӕнын, уымӕ мӕ сӕвых зӕрдӕйӕ. Фӕлӕ фылдӕр лирикон рацыди. Фӕлӕ мӕнӕ дыккаг чиныг фондз азы мидӕг бирӕ цыдӕртӕ бавзӕрста. Ӕвӕццӕгӕн, сфӕлдыстады уд ӕмӕ философон хъуыдытӕ фылдӕр нӕ дунейы цы тӕссаг, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, куыд мӕнӕ философские размышления автора. Ступени к истине афтӕ йӕ схуыдтон. Марина, ӕмӕ цӕмӕн афтӕ цӕхгӕр фӕивтай дӕ куыд ам мӕнӕ лирикон, уым ацыдтӕ философон фӕндагыл, цард мын дӕр хуызы цӕстӕй кӕсын райдыдтай, ӕви цӕимӕ баст у уый? Юрий тынг фӕивта мӕ бинтуни ацы фонд цыппар азы мидӕг, уымӕн ӕмӕ мах ӕй нӕхӕдӕг дӕр уынӕм, куыд тагъд ивы дунейы алыварс ӕмӕ куыддӕр автортӕ, писательтӕ, поэт иууылдӕр сфӕлдыстады кусджытӕ чи стӕм, уыдонӕй тынг лӕмбынӕг хатӕм. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕз дӕр тынг зӕрдӕмӕхъаргӕ мидӕмӕ райстон ӕмӕ уыцы вирхъау хабӕрттӕ пандемийӕйы мӕхиуӕттӕ куыд ацыдысты ацы дунейӕ, стӕй бирӕ хӕстон хабӕрттӕ дӕр мӕ уд фӕрысти ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лирикон уацмыстӕ дӕр джи, фӕлӕ фылдӕр сты нӕ дугы, нӕ дугимӕ баст. Стӕй зӕрдӕйы ист. Зӕрдӕйы ист, ӕнӕмӕнгӕй. Автор хъуамӕ фысса йӕ зӕрдӕ сиуи. Ага. Марина, тагъд ын уыдзӕни презентаци. Мӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд кӕд сусӕггаг нӕу, уӕд нын ӕй раргом кӕ иу чысыл, куыд ӕй сараздзынӕ, уый? Ӕз амондджын дӕн адӕмы фарнӕй мӕ ме мбӕлттӕй. Тынг бирӕ хорз ӕмбӕлттӕ ссардтон Цӕгат Иры, мӕхӕдӕг дӕн Хуссарӕй, фӕлӕ мын куыддӕр фӕрӕзтӕй дӕр баххуыс кодтой ӕмӕ мын мӕнӕ куы зӕгъын, вдохновение дӕр радтой, цӕмӕй презентаци саразӕм. Ӕмӕ уый уыди мӕнӕ ввахс рӕстӕджы, августы мӕйы, диссаджы рестораны «Гранат». Уым стымбыл уыдысты мӕ ввахс адӕм, нӕ къорд «Водопад искусств», кӕм сты тынг диссаджы автортӕ, поэттӕ, бардтӕ, ӕмӕ иумиагӕй сараздзыстӕм афтӕ мӕнӕ бӕрӕгбон, поэзийы бӕрӕгбон. Поэзийы фӕдыл кӕй райгуырдысты ног зарджытӕ ӕмӕ ног фӕлтӕр гӕнӕнимӕ цыдӕр нӕуӕг нӕмттӕ дӕр бакӕнӕм, ома мӕнӕ зарӕджы хахы дӕр, поэзийы хахы дӕр мӕ иу диссаджы изӕр 16 августа всех приглашаем. Зӕгъ-ма, Марина, хъусын дӕм, чингуытӕ дӕр уынын мӕ разы сты, фӕлӕ мӕ цалынмӕ нӕ ферох уӕдмӕ, ды дӕ телеуынынады кусӕг, дӕхӕдӕг дӕр Цӕуылнӕ дын уыди фаг телеуынынад дӕ хъуыдытӕ зӕгъынӕн? Чингуытӕм цымӕ? Чингуыты ма дзы уӕлдай цы загътай? Телеуынынады, мӕмӕ гӕсгӕ, ды дӕр ӕй хуыздӕр зоныс, уӕддӕр ис дӕр рӕнхъытӕ. Кӕдон Сӕ сӕртӕ ахизӕн нӕй, нӕ? Алы хатт дӕр нӕ вӕййӕм байдауысы фадат. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фылдӕр райдыдтон аразын мӕхӕдӕг мӕхи сӕрмагонд проекттӕ. Кӕм мӕ хъуыды фылдӕр райхӕлдзынӕн аивдӕр, лӕмбынӕгдӕр, мӕ гӕсгӕ авторский авторӕн алӕвӕрд йӕ мидӕг йӕ ном дӕр куыддӕрид у автор авторы фӕнды зӕгъа йӕ темӕ уый йӕ уд сӕйбӕзуры. Уымӕ гӕсгӕ сты портретный передачӕтӕ уымӕ нӕ адӕмы тыххӕй, кӕдон сӕ профессийӕ бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ райстой. Ахӕмтӕ сты призвание, музыкальная гостиная, торжество единства Юга и Севера Алании. Ома уырыссаг ӕвзагыл ссӕуынц иу дӕр, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ абон уый дӕр у дыккаг не взаг, куыд мӕнӕ паддзахадон ӕвзаг. Ӕмӕ вообще адӕймаг хъуамӕ араза мӕ фыссӕуы сывзагыл, сывзагыл хъуыды кӕны. Ӕмӕ хӕсы чиныг хицӕн кӕны, уымӕй мӕ фыццаг мӕхи, мӕхи тыхтӕ бафӕлвӕрдтон ирон ӕмдзӕвгӕты дӕр. Ӕмӕ ӕрдӕгӕй фӕстӕмӕ сӕу иронау ацы чиныг. Иудзинады тыххӕй, уарзондзинады тыххӕй ӕмӕ бирӕ темӕтӕ. Куыд фӕзӕгъынц, абон ын цыма иу чысыл презентаци акодтам, мӕнӕ ныртӕккӕ нӕ комкоммӕ Афтӕ мӕм кӕсы. Афтӕ мӕм кӕсы. Уӕрӕхдӕр та уыдзӕни 16 августы. Фӕлӕ, Марина, фыццаг чиныджы презентаци куы уыди, мӕхи тынг цӕттӕ кодтон забон нӕ фембӕлдмӕ, уӕд дӕ хорз ныхӕстӕ чи загъта, уыдонӕй иу афтӕ сдзырдта дӕуӕй. Человек, который наводит мосты, зӕгъгӕ. Цы зӕгъинаг уыди уымӕй? Мӕмӕ гӕсгӕ уый ӕрмӕстдӕр иу адӕймаг нӕ загъта, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ уый абон дугы тынг вазыгджын у. Мӕнӕ ахӕм хидтӕ саразын, куыд мӕнӕ мӕхи проекты дӕр сӕрмагонд торжество единства Алании уый уыд диссаг проект. Уымӕ ма аналогтӕ никуы уыди. Гӕнӕнимӕ техникон фӕрӕзтӕй нырма хӕст не стӕм, фӕлӕ дыууӕ Ирыстоны хуыздӕр минӕвӕрттӕ, аивады минӕвӕрттӕ иу кӕнынц иу новогодний ног азы эфиры. Уый кӕй диссаг у. Мӕнӕ афтӕ куы фӕзӕгъынц праздник эфира новогоднего. Уымӕй дарддӕр ма мын ис дӕр хъуыдытӕ мӕ Хуыцауы фӕндонӕй сӕ бахӕст кӕндзынӕн. Нырма уал цы сусӕг кӕныс? Сусӕг сты. Се ппӕт нӕма дзурыс, нӕ? Хорз бамбӕрстон дӕн. Зӕгъ-ма, Марина, рагон персайнаг ӕмӕ таджикаг фыссӕг Руми афтӕ загъта кӕддӕр, мӕхимӕ рафыстон. Чиныг кӕсыны размӕ уал адӕймаг хъуамӕ йӕхи бакӕса. Дӕ бон афтӕ зӕгъын у, ӕмӕ ӕххӕстӕй зоныс дӕхи кӕнӕ базыдтай? Нӕ, ӕмӕ бон афтӕ нӕ зӕгъын, Юра, сас фылдӕр фыссын, куыддӕр афтӕ ахӕм хъуыдыйы дӕр сӕмбӕлын мӕхи мидӕг, ома мӕхи бынтондӕр кӕронмӕ нӕ базыдтон нырма. Уымӕ мӕ сӕр диссаг у, сӕрд алыварсон дӕр у. Ӕмӕ сас адӕмимӕ ӕмбӕлы адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, сас хабӕрттимӕ Хеуаз фылдӕр дӕхи кӕныс ногӕй. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы сурӕттӕ сты мӕнӕ мӕ чиныг, уыцы ӕнкъарӕнтӕ, ног чиныг у мӕ ам бынтон ӕндӕр дӕн. Ам дӕн куыд мӕнӕ философы хуызы, куыддӕр мӕнӕ афтӕ сӕрды ӕндӕр ӕнкъарӕнтӕ чи базыдта, уый. Цъус лирикон ӕмӕ романтикон идейӕ хызтӕн хъуыдыйӕ, фӕлӕ фылдӕр бахызтӕн сӕрды йӕ тӕккӕ мидисы. Мӕ ӕвӕццӕгӕн карӕй дӕр у, ома куыд хистӕрдӕр кӕнӕм, афтӕмӕй сӕрдмӕ лӕмбынӕгдӕр кӕсӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый Бӕрӕг дары сфӕлдыстадон. Марина, зӕгъ-ма, ӕмӕ уӕд иугӕр дӕ дыккаг чиныгмӕ рцыдтӕ цавӕрдӕр ног хъуыдытимӕ, цавӕрдӕр ног цӕстӕнгасимӕ ацы цардмӕ, уӕд дӕ фыццаг чиныджы цы ныффыстай, уыдонимӕ се ппӕтӕй се ппӕтимӕ разы нал дӕ ӕви ӕви куыд, ӕви бынтон фӕивта, мыййаг, кӕд дӕ цӕстӕнгас? Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, дӕ къухмӕ куы райсыс, ӕмӕ йӕ куы рафӕлдахыс, уӕд фӕзӕгъыс, Херманы цӕмӕ ныффыстон? Критикон цӕстӕнгасӕй кӕсын. Дӕхӕдӕг дӕхимӕ? Мӕхӕдӕг мӕхимӕ уымӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй, цӕмӕй адӕймаг автор уӕлдайдӕр кӕд дӕ фӕнды поэзийӕ сфидар уай, рӕзауид хъуамӕ дӕхи алы хатт дӕр фӕлварай критикон цӕстӕнгасӕй. Ома мӕнӕ ай куыд ныффыстон, ай ӕндӕр цӕстӕнгасӕй. Вӕййы Афтӕ дӕр вӕййын байдауы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. рафӕлдахыс мӕ фӕзӕгъыс, ирӕй цӕмӕ ныффыстон. Афтӕмӕй мын редактортӕ тыхджын уыдысты. Фыццаг чиныг дӕр мӕ дыккаг, фӕлӕ уӕддӕр мӕхи алы хатт дӕр цыдӕр ӕмдзӕвгӕтӕй бакӕсын мӕ зӕгъын, ай куыд хъуамӕ ныффыстаин, зӕгъын. Уый хорз у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ адӕймаг хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны ӕмӕ йӕ хъуыды дӕр ӕвӕццӕгӕн фидардӕр кӕны. Фӕлӕ мын афтӕ уырыссӕгтӕ куы фӕзӕгъынц, нӕ душа пока просит творить, уый хъуамӕ фысса мӕ фысса. Ома уый афтӕ ӕмбаргӕ уӕддӕр нӕу, ӕмӕ дӕ фыццаг чиныгӕй ӕфсӕрмы кӕныс, зӕгъгӕ. Фыццаг чиныг алы хатт дӕр дӕр у, мӕнӕ афтӕ куыд фыццаг Ном зӕгъынӕн, мӕн ӕз дӕр ам дӕн, зӕгъгӕ, нӕ? Фӕлӕ дыккагмӕ та лӕмбынӕгдӕр бакастӕн, лӕмбынӕгдӕр ӕм ӕрсыдтӕн, уымӕн ӕмӕ ӕртӕ азы мидӕгӕй арӕзтам, ӕртӕ азы мидӕг сыртымбыл уый ацы чиныгмӕ бахызти, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ бахастон, уымӕ гӕсгӕ ном «Ступени к истине» хъуамӕ куыддӕр чиныгы содержание дӕр куыддӕр уыд кӕна. Ну, Хорз мӕ йӕ номмӕ де ргом аздӕхтай цавӕрдӕр ӕцӕгдзинадмӕ къӕпхӕнтӕ, зӕгъгӕ, схызтӕ уыцы къӕпхӕнты сӕрмӕ? Мӕмӕ гӕсгӕ ступени к истине къӕпхӕнтӕ нырма се рдӕгмӕ дӕр не схызтӕн. Фӕлӕ тырнын, мӕ уд тынг тырны уыцы бӕрзӕдтӕм, къӕпхӕнтӕм. Ома мӕ поэттӕ, кӕд поэттӕ фӕнды суӕвын, уӕд хъуамӕ уай Мӕнмӕ гӕсгӕ гыццыл пророк дӕр кӕмдӕр ӕмӕ гыццыл дугмӕ кӕсай лӕмбынӕгдӕр, уӕлӕнгасӕстӕнгасӕй нӕ, уӕд иннӕты зӕрдӕтӕм нӕ бахъардзин дӕ ныхас. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ацы чиныг у фылдӕр сӕрды тыххӕй. Ага. Зӕгъ-ма, Марина, мӕ уыцы къӕпхӕнтыл цӕугӕйӕ, мыййаг, цавӕрдӕр ӕнӕраст хъуыддӕгтӕ федтай ӕмӕ сӕ равдисын дӕ кӕй бафӕндыди дӕ чиныджы, уыди ахӕм цаутӕ? Кӕнӕ зӕгъӕм, мӕнӕ дӕхӕдӕг куыд загътай, иуӕй хатт куысты вӕййы ахӕм уавӕртӕ ӕмӕ дӕ бон Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Уым та чиныг поэзия уыцы хахыл кӕмдӕр дӕр у, мӕнӕ врачеватель души, ома дӕ бон у равдисай поэтикон ӕгъдауӕй ахӕм, ахӕм хабӕрттӕ мӕ адӕймагӕй бакастӕн уыцы ӕмдзӕвгӕмӕ, ай мӕнӕ мӕныл куы фыстай. Ӕмӕ уыди ахӕм хабар дӕр мӕ фыццаг чиныгы фӕстӕ разырдта Донецкӕй сылгоймаг, уымӕ бахаудта мӕ чиныг, мӕ мын афтӕ кӕны. Мӕнӕ, дам, ве мдзӕвгӕйы фӕрсы «Две души неразделимы», мӕ бинойнагимӕ, дам, хъуамӕ ахицӕн уыдаин. Ӕмӕ, дам, мӕм афтӕ бахъардта чиныг ӕмдзӕвгӕйы ныхӕстӕ, ӕмӕ, дам, баззадтӕн. Фӕздӕхтӕн, дам, ӕмӕ, дам, абонӕй сӕрӕн амондджынӕй. Уый авторӕн кӕй ацыд у. Ныр хӕрзӕрӕджы ам уыди ноджыдӕр ма ӕмдзӕвгӕтӕ чи фыссы Гӕцойты Аннӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ уымӕн дӕр афтӕ рауади иу цавӕрдӕр ӕмдзӕвгӕ бинонты Уымӕн дӕр уыди ахӕм. Аннӕимӕ тынг адджын стӕм, иу къорд стӕм поэтикон къорд ӕмӕ Нӕуи дӕр мӕ зӕрдӕ тынг рухс кӕны, абон Ирыстоны уыйас курдиатджын автортӕ кӕй фӕзынди. Кугичаев Георгий, Базаев Эдуард, Ольга Балари, ну тынг бирӕ курдиатджын адӕм нӕм да. Фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъын, Юрий, иу хабар у мӕ рауазӕй чиныг, нӕ? Хуыцау нын уыцы тыхтӕ дӕтты. Фӕлӕ иннӕ хабар у ноджы зындӕр, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕтӕм бахъара ӕмӕ баззайа. Ӕнустӕм баззайа, мӕ фӕндаг ссар. Уымӕ, Маринӕ, иугӕр нырма ӕцӕгдзинадмӕ хӕстӕй нӕма бахӕццӕ дӕ, уӕдмӕ мӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры, мӕ ма дзы ӕртыккагмӕ, цыппӕрӕммӕ дарддӕр дӕр уыдзӕни цавӕрдӕр чингуытӕ, фӕлӕ... Къӕпхӕнтӕ уӕлдӕр. О, къӕпхӕнтӕ бирӕ, о, цумӕ цу, нӕ? Зӕгъ-ма, Маринӕ, чингуытӕ, дам, кӕм судзынц, уыцы ран, дам, искуы райдайдзысты адӕмы судзын дӕр. Афтӕ загъта Генрих Гейне. Куыд дӕм кӕсы йӕ хъуыды? Мӕнмӕ гӕсгӕ, бынтон раст хъуыды нӕу, фӕлӕ абон чингуытӕ кӕй нӕ кӕсынц фӕсивӕд, уый у тынг ӕвзӕр хабар. Мӕнӕ ацы презентаци, мӕнӕ нӕхи къордимӕ дӕр поэтикон изӕртӕ кӕй уадзӕм, уый ууыл дзурӕг у, цӕмӕй чиныгмӕ раздӕхӕм адӕмы хъуыды, уӕлдайдӕр фӕсивӕды. Нал кӕсынц. Емӕ ныртӕбон дӕр мӕ племянник афтӕ, мӕ дам, кӕмӕн дам цӕуы, чи дам сӕм кӕсы? Ома, уӕлдӕр электронон. Сын куыд чиныгӕн йӕхи ди, мӕнӕ куы фӕзӕгъынц изюминка, мӕнӕ куы бакӕнӕм, уый кӕйас хъуыддаг у. Марина, хуымӕтӕджы дӕ нӕ бафарстон афтӕ, стӕй дӕхӕдӕг дӕр хуымӕтӕджы нӕ бавнӕлдтай, кӕсынц, нӕ кӕсынц, зӕгъгӕ, уымӕн мӕ мах нӕ телеграм-каналы, нӕ телекомпанийы телеграм-каналы сарӕзтам иу чысыл ӕрфарст. Радтам дзы хӕрзчысыл фарст. Чингуытӕ кӕсут ӕви нӕ? Цы дзуаппытӕ нын радтой, уыдон ма нын равдисут нӕ режиссертӕ графикӕйы хуызы. Мӕнӕ сты, дӕхӕдӕг дӕр сӕ уыныс. Чингуытӕ чи кӕсы, уыдон сты 55%. Нӕ кӕсын, зӕгъгӕ, чи зӕгъы, уыдон уыдысты 33%, фӕлӕ чингуытыл интернет фӕтых, зӕгъгӕ, чи загъта, уыдон та сты 22%. Ерды афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ чингуытӕ нал кӕсынц, фӕлӕ ма уӕртӕ кӕс, уӕддӕр цӕуылдӕр ма мӕнмӕ гӕсгӕ Хабар фӕивта, Юрий. Тынг фӕивта ӕмӕ мӕ фарон мӕн дӕр азы абаргӕ уӕддӕр электронон хуызы фарстой фылдӕр аудиоформатыл. Мӕнӕ афтӕ чингуытӕ, чингуытӕ рауадзынмӕ актуалон нӕ уыди фарст, фӕлӕ ирмӕ гӕсгӕ чиныг уӕддӕр зайы, ӕнустӕм зайы. Мах нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ нӕ чингуытӕ уыдыстӕм. Уыцы, дис, уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕм диссаг нӕ кӕсынц? Тынг. Кӕнӕ дӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ноджыдӕр ма сразӕнгард кӕндзысты ног чингуытӕ фыссынмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Марина, зӕгъ-ма, дӕ бинонты тыххӕй куы фехъусиккам, уый нӕ фӕнды, уымӕн ӕмӕ ӕз куыд зонын, афтӕмӕй дӕ тынг интернационалон тугимӕ адӕймаг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕй дӕн тынг сӕрбӕрзонд. Мӕнӕ чысыл раздӕр мӕ фыдыфыды кой кодтам, уый уыди фыссӕг. Ӕмӕ уыди тынг уӕздан адӕймаг Хуссар Ирыстоны йӕ хорз зыдтой, уый уыди тынг адджын ӕмбал Галаты Борисимӕ. Ӕмӕ мӕ мад та уыди мӕрдты рухсаг уӕд фыццаг презентаци, чиныг презентацимӕ бахаудта. Хъыгагӕн, уый фӕстӕ мын ацы пандемийӕйы амардимӕ йӕ цинӕн кӕронӕн нӕ уыди ӕмӕ мӕ зарджытӕ мадыл ацы чиныгмӕ бацыдысты мӕ ууыл уыдысты уыцы зарджытӕ. Мӕ уымӕн зӕгъын, рӕстӕг нын тынг цыбыр ис. Марина, ныр дӕр дӕ уыны, уый куыд фӕзӕгъынц, уый Рӕстӕг нын цыбыр и, мӕ хъуамӕ сӕрӕмӕс дӕр аразӕм хорзӕй. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ мад уырыссаг, мӕ фыд ирон, мӕ фыды мад гуырдзиаг уыди, мӕ фыд, мӕ мады мад та уыди украинаг, ахъуыды ма кӕ. Ӕмӕ мӕхи иуӕй-иу хатт космополит дӕр фенхъӕлын байдтон. Фӕлӕ уымӕй хъӕзныгдӕр у адӕймаг. Уый афтӕ дӕм нӕ кӕсы мӕ уыйбӕрц туг иу адӕймаджы куы рымбырд вӕййы, уӕд йӕ курдиат дӕр цыдӕр ӕндӕрхуызон тыхджын вӕййы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг мӕ мидӕг тынг бирӕ адӕм бадынц, афтӕ мӕм кӕсы. Мӕ уымӕн фыссӕджы дӕсныйад уый тыххӕй равзӕрстон, уымӕн мӕ де нкъарӕнтӕ, дӕ къӕдзных хъуыды, дӕ миддуне ам фылдӕр райхӕлы. Мӕнмӕ гӕсгӕ поэзия ӕрмӕстдӕр нӕ дуджы нӕ, алы дуджы дӕр у аивадӕн йӕ уӕлдӕр къӕпхӕн. Ӕмӕ тынг зын. Уымӕ мӕ прозӕйы райхӕлын хъуыд у тынг уӕддӕр ӕнцондӕр у, фӕлӕ поэтикон рӕнхъытӕ мӕ арф хъуыды райхӕлын у тынг диссаг мӕ уый у, мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕй уӕлдӕр къӕпхӕн аивады нӕй. Хорз поэт куы рауайай. Фӕлӕ ӕз нырма фӕлварӕнты дӕн. О, дӕ фӕлварӕнтӕ ӕрмӕстдӕр дыууӕ чиныджы хуызы йеддӕмӕ нӕма рацыдысты, нӕ? Марина, чысыл раздӕр афтӕ загътай, зӕгъгӕ, нӕма хъӕр кӕнын мӕ дарддӕры фӕндтӕ, фӕлӕ нӕ дӕ ныууадздзынӕн, уӕлдайдӕр комкоммӕ эфиры стӕммӕ. Уӕд та афтӕ, цӕимӕ баст уыдзысты уыцы фӕндтӕ? Куыд ӕй загътон, афтӕмӕй Юрий, уӕддӕр мах коллегӕтӕ стӕм, ӕмӕ мын абон нӕуи кӕд мӕ сӕрды мидӕг фылдӕр мӕхӕдӕг исын интервью адӕмӕй, фӕлӕ абон мын куыддӕр ӕндӕр афтӕ образ. Раст зындӕр вӕййы, нӕ? Ӕмӕ ерынӕй бамбӕрстон, куыд зын у хъуыды райхалын. Ӕмӕ мын иуӕй-иу хатт респондент дӕр афтӕ зӕгъы, гӕр бирӕ фарстатӕ дӕм ӕндӕр. Ома уый мидӕг и нӕ журналистикон дӕсниад. Фӕлӕ фӕнд ахӕм проекты тыххӕй дын загътон, Женис иудзинадимӕ баст проект. Ӕмӕ дыккагӕй та мӕ фӕнды рауадзын чингуытӕ, чиныг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕдӕр философон хъуыдыимӕ ӕвзӕрин, нӕдӕр лирикон. Ома уыдысты афоризмы Марина Санакоевайы. Ахӕм хъуыды дыууӕ ӕвзагыл дӕр. Замманайы хъуыды. Емӕ дын бантысӕд, Маринӕ. Тынг ӕхсызгонӕй дӕм байхъуыстам абон, цӕгӕйдӕр, куыд фӕзӕгъынц, цавӕрдӕр ног сыфтӕ дын дӕ цардӕй цыма рафӕлдӕхтам, афтӕ нӕм фӕкасти. Бузныг ӕмӕ дын бантысӕд дӕ чингуытыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ чиныгы мидис у уый мидӕг, мӕ мӕнӕ куы бакӕна адӕймаг, уӕд ӕм цымӕ исты хъуыды фӕзына. Афтӕ нӕ мӕнӕ афтӕ рыхгӕнӕ ӕмӕ полкӕйы сӕвӕр ӕмӕ бирӕ азты фӕдӕр хъуыды йӕм фӕзына. Мӕ сразӕнгард кӕна исты хорз хъуыддӕгтӕм, исты Дызӕрдыг дӕр нӕ кӕнын, фӕива йӕ уды мидӕг. Иугӕр дӕхи зондахастмӕ дӕхи миддуне дӕр фӕивта иу чиныгӕй иннӕмӕ, уӕд мӕ зӕрдӕ дарын ууыл, ӕмӕ адӕм дӕр тынг цымыдисӕй ӕркӕсдзысты уыцы хъуыддагмӕ. Бантысӕд дын, стыр бузныг абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Не ртыккаг уазӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Райсом Иры дзыллӕ бӕрӕг кӕндзысты, ӕнусты размӕ сын сӕ мыггаг сыскъуыйын чи нӕ бауагъта, уыцы хъӕбатыр Задӕлескы нанайы бон. Мигъау байсыстаид нӕ истори, ацы сылгоймаджы нын Хуыцау нӕ куырмӕджыты фӕндагыл куы нӕ авӕрдтаид, уӕд. Хуымӕтӕджы йӕ нӕ фӕхонынц Ирыстоны зӕд, зӕгъгӕ. Дыгургомы арфы зӕгъынц, нанайӕн ӕд сывӕллӕттӕ сӕ тыхтӕ куы фесты, уӕд сӕхи баууон кодтой лӕгӕты. Чи сӕ сырдта, Тимуры уыцы хӕстонтӕ таурӕгъмӕ гӕсгӕ ӕмбӕхст ранмӕ дӕр бахӕццӕ сты, суанг ма йӕм мидӕмӕ дӕр бакастысты, фӕлӕ сӕ цӕстытӕ ирд хуры фӕстӕ талынджы ницы федтой. Иудзырдӕй, Задӕлескы нанайӕн йӕ хъизӕмӕртты тыххӕй Хуыцау фӕтӕригъӕд кодта. Цӕргӕйӕ баззадысты комы ӕмӕ афтӕмӕй сӕхи бахъахъхъӕдтой. Хъыгагӕн, номдзыд сылгоймагӕн йе нусон бынат кӕм ис, уый абоны онг дӕр бӕрӕг нӕу. Йӕ хӕдзар кӕм уыд, уым та ныртӕккӕ ис музей. Задӕлескы нанайы бӕрӕгбоны размӕ нӕ бафӕндыд йӕ ном ӕрымысын, цӕмӕй йын алчидӕр хинымӕры зӕгъа бузныг. Нӕ студийы уазӕг та у ӕхсӕнадон архайӕг, фыссӕг ӕмӕ этнограф Таматы Таймураз. Дӕ изӕр хорз, Таймураз. Дӕ хорзӕхӕй, зӕгъ-ма, дӕхӕдӕг кӕдӕй хъуыды кӕныс, уӕд Задӕлескы нанайы кой ӕппӕты фыццаг кӕд фехъуыстай? Ӕз Къумбулти цардтӕн Донифарси. Задӕлески нихмӕ. Скъоламӕ моцти ба Задӕлескин хӕццӕ цардтӕн. Ма зудтон та севина Хӕрзсывӕллонӕй фӕстӕмӕ. Скъолам уӕддӕр тайли хабары дӕр зудтан хабӕрттӕ. Ма еуӕдӕ минкъий ардӕмӕ зонун. Ман был еу минкъий ӕнцӕдӕр цӕуй 75 отметили. Ма уӕдӕ ардӕмӕ зонун. Хабӕрттӕ дӕр. Зӕгъ-ма, Таймураз, мӕнӕн ныртӕккӕ афтӕ загътон, йе нусон бынат кӕм и, уый абон дӕр бӕрӕг нӕу, зӕгъгӕ. Фӕлӕ фӕрӕдыдтӕн, зӕгъгӕ ма зӕгъ. Ӕртӕккӕ иунӕг лӕг ма зоны. Ме фсымӕр рухсаг уӕд уый Машинский это музей, государственный музей под Лесгором, это къахта археолог Машинский Александр, профессор. Уый ӕмӕ ӕз ӕртӕ Кусов Генри Моттониды балц базыдта, там ис ӕрдзон хур куыд аныгуылы, уый къумбултӕй кӕсгӕ ма календар. Хуым кӕд райдайын хъӕуы, хурхӕтӕнтӕ ӕмӕ равноденцы кӕд уыдон ед уыдысты мысантӕ. Ма сӕ азыдтон, ӕй базыдта через кого. Мадам фенмысӕг. Базыдысты ма Машинскийыл базыдысты. Ма ныхӕстӕ кодта ма афтӕ, афтӕ ма къумбултӕй ма ротхӕй ныхас рауади уӕртӕ Багъайты дзуарӕй скодтой мӕнӕ иу ӕртӕ азы размӕ. Ма дзы ис уӕллаг ротхӕ ӕмӕ дӕллаг. Мӕн афтӕ зӕгъ ротхӕ, мадам уый зоныс, Машинский мын афтӕ зӕгъ. Мазан зоныс. Мадам сты. Дыууадӕс азы, дам, чингуыты мӕйты архайын. Цы, дам, рутхӕдӕн сиу. Мадам дагестайнаг ӕвзаг иу ӕвзагӕй загъта. Перебрал сдалеттали это, это дзурдатты уыдон. Ӕмӕ, дам, дзы ис куырой фыд. Мӕ дзы куыройы фыдтӕ кӕнын сом Багъайты быны дыууӕ раны. Уӕллаг ӕмӕ дӕллаг Рутхӕй. Мама ӕрбадзи мӕм ныхъхъӕбысы кодта. Я дам твой должник. Мӕ хорз. Должниктӕ еудӕдзон афтӕ бакӕнӕм, райсом хсӕвиуат кӕнӕм, Къумбултӕй уыдзыстӕм. Мӕ зӕгъын, суткӕмӕ ныффысс, цы кусут, цы бакуыстат, ма цы фӕвӕййынц уыцы хабӕрттӕ, уӕ хабӕрттӕ уый. Уый фӕстӕ ма дӕм уыдзӕн иу хабар. Мӕ зонын, йед кӕны, дӕсны уыди профессор, рухсагой бамарди. Йедмӕ дуртӕм гӕсгӕ базоны, ӕвӕрд чи уый. Нӕлгоймаг, сылгоймаг, стӕй йӕ фарсмӕ нывондӕн ӕрхастой бӕх, фӕлдыст у или сӕгъ, уыдон, стӕй цы уыди, хӕстон лӕг уыди, мусы зоны, дуртӕ базоны, гыццыл сӕ куы стопроцентный афтӕ. Мы дзы бӕх ссардтой, мы ардыгӕй телевидение дӕр акодтам. Мӕн бадзырдтой, зоныс, дам, ӕмӕ дам ӕй сисӕм. Мы дзы бӕх уыди уӕлгомӕй, хуси, урс-урсид скъуыд. Мы дзы адон сӕ ӕрӕмбырд кодта йӕ уидоныл. Ӕвзист 44 цӕппузыры. Фӕлӕ йӕхӕдӕг чи у, царм цӕмӕй конд уыди, идон уый ӕвзаргӕ кодта. Змис хуызӕн. Адон баззадысты. Мӕ сӕ уыдон дӕр фыста, стӕй бӕх-бадамӕй базыдтон, афтӕ. Мӕ хъӕудзӕн ӕмӕ. Сибырӕй мадзыстӕм рухсагон сӕ дыууӕ дӕр ма. Зӕгъын, афтӕ фӕдзӕхста нана. Ерӕй телевизор ничи зоны. Гӕсгӕ сенсаци уыдзӕни, нӕ? Ма афтӕ фӕдзӕхста, бавӕрдзыстут дам моргы лӕгӕт. Задӕлескӕй гыццыл дарддӕр уымӕн силосты къахт куыд вӕййы, уыйас ма дурӕй фӕрсты уӕле дӕр дур, цӕмӕй бацӕуынт. Йӕхӕдӕг фӕдзӕхста? Йӕхӕдӕг. Мадам уым фӕстагмӕ уырдыгӕй ракодтой адӕм, это сывӕллӕттӕ дӕр. Мадам уым дам бавӕрдзыстут. Мӕ ахӕм едимӕ ничи зоны. Мӕ цыппар хатты аздыстӕм. Вокруг ма йӕ хатыры бын нӕу моргы лӕгӕт. Фӕлӕ ссардтой дыууӕ мӕ баззадтӕн, ӕз хӕринаг мастӕ мӕ ссардта мӕ дам, дам сылгоймаг ӕвӕрди. Ӕмӕ куы рбацыдтӕн, уӕд арфӕ мын кӕнынц ссардта. Мӕ лӕууынц сымӕдзимӕ нӕм, мӕ хорз. Цы дон кодтой, все, цӕмӕй бӕрӕг ма уа. Уымӕн мӕлӕт нӕй зӕгъын. Ой, мачи зон, ӕндӕрӕй райдайынц дӕинкӕты мӕйтӕ кӕнын байдайдзысты. Мӕ занятия между нами. Мӕ уыдон азы рухсаг кӕм сты Амур дӕр рази, Машинский дӕр рази. Ӕмӕ ма зоны ма иу мӕ зӕгъын нӕ уыдзӕн уый. Стӕй ма мӕнӕ загътай музей. Уый музей нӕу. Дзуар. Уый кувӕндон у. Уый тыххӕй ма музей Эрмитаж дӕр музей у. Мӕм чъиритӕ ничи кувгӕ дӕр ма кӕнынц. Ай та кувӕндон у, мӕнӕй куы райдтон кӕнын, мӕхи амад у. Эдӕй дурӕй амад. Ӕнӕлӕхъуызӕй. Ӕмӕ Дзансолты уыди хистӕр, хъӕуы хистӕр мӕ мын афтӕ зӕгъы, Таймураз, уже ныссыгъдӕг кодта ӕмӕ дзы дыууӕ этажы уыдысты. Сӕрӕй чызджытӕ бынӕй лӕппутӕ, йӕ нана дӕр бынӕй уыди. Ӕмӕ чи у, скӕны хъӕуы цума ныккалди. Мӕн рӕстӕгмӕ скодтой йӕ цуры, мӕ этноскатникӕ ахӕмтӕ. Мӕ куывтой. Стӕй та фӕдзӕхсгӕ там кодтой, мидӕмӕ бадзысты ӕмӕ дур мысайнӕгтӕ дӕр ныууагътой. Мӕ куы ныккалди, иу ӕмбисонд дӕр куы ныккӕлы хур, куы ракӕлы хӕдзар, уӕд ногӕй куы кӕнӕд нал фӕфаг кӕны дур. Вот Таймураз, мӕнӕн Дзансолты хистӕр афтӕ, хъӕуы хистӕр, 90-ӕм хӕстӕгдзимӕ, дам, афтӕ дуртӕ, дам, ма, дам, адомы, дам, ма бавнал. Музы куыд мӕнӕ заку. Скъӕттӕ мӕ хӕдзӕрттӕ это кругом. Ма уӕдӕй ардӕм дзы ничиуал ары. Ногӕй цӕуын райдыдтой ма сӕ хӕдзӕрттӕ кӕнынц. Ма, дам, ма бавнал. Скъӕты дурмӕ дӕр, етмӕ дӕр ма бавнал, музон цӕуылнӕ. Зӕгъын, куы йӕ кодтой, уӕд цӕрӕн хӕдзар уыди, мод ӕмбӕлыди. Мадӕн уӕд дам кодтой зиуӕй, нанайын цӕрӕн сывӕллӕттӕн. Ныр та, дам, ды кӕныс ӕй, мӕ дам уыдзӕн кувӕндон. Мӕ завода скӕнон. Мадам, уӕлӕ, дам, Хӕмӕз ӕмӕ Задӕлескы хсӕн ис къада, куырӕйттӕ. Иу цыппар-фондз ис, мӕ дам уырдыгӕй кӕс. Сад кӕм сты, уый, уый дам ӕд нӕу, тӕригъӕд нӕу. Ӕмӕ дӕ уырдыгӕй бацыдтӕн ӕмӕ сӕ ме ккой хастон ӕмӕ сӕ машинӕмӕ сӕ бынӕй мӕ сӕвӕрдтон, афтӕ ме сӕр нӕ мӕ бауагъта. Музей хорз, стӕй музей ныртӕккӕ ма кӕнынц, стӕй фысгӕ дӕр нӕ кодтой. Музей уырыссагау дзы фысти, стӕй дигоронау дӕр ковӕндонӕй. Уыдта се медӕгӕй кӕй. Фигуритӕ си будуретӕ. Етӕ дӕр си ӕзӕргъуди кодтон. Уотӕ устур дууӕ этажи. Ма адӕн хер ку бацӕунцӕ адӕн. Вот кафгӕ кӕндзӕнцӕ. Ма скодтон рахес, даригъос, даундугӕ, чихт кӕбӕл фур сиретӕ, ӕндӕртӕ зӕронд дзаумӕттӕ. Уавӕр, ци уавӕрти цардӕнцӕ уӕди дзамани, еци искодтон, обстановка. Дӕс фигури дӕр искодтон, ӕхсӕз фигури. Машинӕмӕ дыууӕ чызгимӕ. Ныртӕккӕ телевизормӕ нӕм чи кӕсы, уыдон дӕр цӕуынц уыцы кувӕндонӕй кадртӕ. Фӕлӕ Таймураз, зӕгъ-ма, нӕ республикӕйы куы акӕсӕм, уӕд дзуӕрттӕ фылдӕр вӕййынц нӕлгоймаджы сурӕтимӕ баст. Уый мӕнӕ патриархалон ӕхсӕнады куыд ӕмбӕлы, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ. Диссаг дӕм нӕ кӕсы, уӕддӕр Задӕлескы нанайы ном кувӕндоны онг кӕй схӕццӕ, уый? Уый туххӕн ма Елорманӕ хедаги хӕццӕ ку рабарӕн, уӕд хедаг ӕхе гъӕуай кодта. Тарстӕй сирдтонцӕ рауадӕй си бийнонти хсӕн. Ӕхе гъӕуай кодта. Аба, куд фӕззӕгъунцӕ, через детей нацию. Цӕмӕй фӕййервӕза ма сӕ бунтон цагъд кодта сӕ Тимур. Ма ма дан кӕд еске фӕййервӕза, зӕгъгӕ, ма уомӕ гӕсгӕ. Удта ин уӕхӕн кадӕ кодтонцӕ ма абони онг дӕр ма нур дӕр Задӕлески дӕр тӕхӕн заманара ӕртӕгъемӕ кизгӕ кӕмӕн райгуруй, анзи медӕг е ӕгъдау хӕссуй. Уже мин уже сӕдӕгай ӕзтӕ уордӕмӕ хӕссунцӕ абони. Еугурӕй дӕр ка фӕллигъдӕй горӕттӕ нӕ цӕрунцӕ, уӕддӕр иссӕунцӕ Мӕздӕгӕй дӕр ма исон дӕр си уодзӕй. Ма уой нӕ фӕннимайунцӕ, иди ка цӕттӕ кӕнуй, фал хӕссунцӕ. Удта нӕуӕг киндзӕ кайдӕр, удта уордӕмӕ. Ди кодтонцӕ, фӕдзӕхст кодтонцӕ тухтмӕ кадзудӕй, Америкӕмӕ кадзудӕй, фӕдзӕхстонцӕ, уордӕм бацӕунцӕ ма сӕ дор ма нисайнӕгтӕ ниввӕрунцӕ. Ма уомӕн кадӕ кодтонцӕ ма сӕ силгоймаг да сувӕллӕнттӕ, да фӕдзӕхстонцӕ ма сӕ иди бичеу ку райгуруй, иди ма хӕссунцӕ, Дигори изӕд. Кизгӕ ба ардӕмӕ. Мӕхе уотемӕй байзадӕй. Сергей дӕр. Таймураз, зӕгъ-ма, Задӕлескы нанайы тыххӕй ӕрмӕджытӕ кӕсгӕ арӕх фембӕлӕн ис ахӕм хъуыдыйыл, зӕгъгӕ, дам, ӕддаг бакастӕй уыди лыстӕджытӕ, къӕсхуыртӕ сылгоймаг. Фӕлӕ уӕвгӕ исты бӕрӕггӕнӕнтӕ баззади, мыййаг, кӕд абоны онг исты рхӕццӕйы, ӕцӕгӕй дӕр ӕддаг бакастӕй цавӕр уыди? Ницы. Хабары уыдӕттӕ. Ӕви уый мӕнӕ аргъӕутты хуызӕн ӕрхъуыды кодтой сӕхӕдӕг? Уони дин адтӕй, удта зӕронд на адтӕй. Еузе фӕстагмӕ. Адӕмбӕл ку бафтудӕнцӕ. Иди дӕр искодтонцӕ, ка уос ӕрхаста, ка лӕгмӕрдзудӕй, иннӕ рандӕунцӕ, ка ба уоми цӕргӕ дӕр байзадӕй. Ма ӕрзӕронд ма нана иссӕй. Нана, нана, нана фиди, фиди мадӕй. Ма уомӕ гӕсгӕ ма нон дӕр нӕ зудтонцӕ, ма уомӕ гӕсгӕ нана нанабӕл байзадӕй. Фал уотӕ идитӕр бахезӕ. Уойбӕрцӕ уойбӕрцӕ сувӕллӕнттӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй фӕццо, е дин адтайдӕ, е сӕйгӕ на адтайдӕ, е къулух на адтайдӕ, все дзӕбӕх федар мӕм уотӕ кӕсы. Зӕгъ-ма, Таймураз, искуы ма йӕ номимӕ баст Ирыстоны ис ахӕм цавӕрдӕр сыгъдӕг бынӕттӕ, кувӕндӕттӕ нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ уӕддӕр цавӕрдӕр бынӕттӕ баст йемӕ? Нанайы номимӕ. Нанай хӕццӕ айдагъ моргы. Морги лӕгӕт. Ма се уордӕмӕ ниццӕунцӕ, туристтӕ ерӕмӕ цӕунцӕ, стай мардӕки дӕр ниццӕунцӕ. Ма имӕ ниццӕунцӕ, ӕркӕсунцӕ, все ма си кадӕр нисайнӕгтӕ ӕрвӕндӕр райдта. Ӕртӕнцӕ фарсе ӕндӕр дуккаг идӕ ес. Уӕвгӕ дӕм Таймураз куыд кӕсы, зӕгъӕм, мӕнӕ ныртӕккӕ хуымӕтӕг адӕмы хсӕн кӕй фӕнды цурдӕр куы зӕгъай, Задӕлескы нанайы кой куы скӕнай, куыд дӕм кӕсы, зонынц ӕй иууылдӕр? Базыдтой. Базыдтой йӕ. Базыдтой мӕ тынг бирӕ дзы вӕййы, райсом дӕр дзы дзырдтой мӕм 2000 бӕрц вӕййы адӕм. Стӕй фынгтӕ дзы куыд сты, фӕкӕсон хъӕуы. Мӕнӕ сын едын загътон, фарон фӕлвар фӕкастӕй Абиев. О, Валерий. Фӕкӕсын хъӕумӕ на кроватты кӕнын. Мӕ фӕкасти арвыста. Только на кровать. Остальное сӕхӕдӕг. Кусарт дӕр сӕм и, бӕгӕны дӕр сфыхтой иу 600 литры уже цӕттӕ сты, стӕй хъӕубӕстӕ лӕггад кӕнынц иууылдӕр. Стырӕй, чысылӕй, зӕронд иууылдӕр. Чъири кӕн иууылдӕр все ӕгъдау дӕттынц. Таймураз, ӕртӕккӕ бӕрӕгбоны тыххӕй дӕр аныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ дӕ хуымӕтӕджы нӕ бафарстон, адӕмӕй зонынц ӕви нӕ зонынц, уый тыххӕй. Махӕн нӕ уацхӕссӕг Хуыбылты Жаннӕ сарӕзта иу ӕрфарст. Азылди горӕты цӕрджытыл ӕмӕ сӕм радта уыцы фарст, цӕмӕй хъуыстгонд у Задӕлескы нана чи у ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Цы дзуаппытӕ радтой, алы кары адӕймӕгтӕ уыдысты. Мӕ цы дзуаппытӕ радтой, уымӕ ма байхъусӕм ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм уый тыххӕй. Женщина, которая спасла, ну, по сказанию, спасла население Осетии после набега Тамерлана, когда он вырезал, собственно, Алан, она собрала детей с ущелий и вырастила их. Я прошу прощения, откуда вы это знаете? Со школы. Из школы какой? Лицей искусств. Ну, браво лицею, и вам тоже. Чи у Задалеск нана? Ага. А фехъуыстай? На. Спасительница осетинского народа. Уыди ахӕм сылгоймаг, кӕцы хӕсты рӕстӕджы тынг бирӕ сывӕллӕтты фервӕзын кодта. Уӕдӕ зондзынӕ кӕцы хӕст? Великая Отечественная война была. Вторая мировая война была. Если я правильно еще помню, я просто читала историю. Ахъуыды ма йыл кӕн. Нал ӕрхъуыды кӕндзынӕн ир. Тӕтӕримӕ баст нӕу миййаг? Точно. Она их от голода спасла, от смерти верной спасла, да, и вырастила их, можно сказать, одна сама. Уый дын чызг, фӕлӕу кӕцӕй йӕ зоныс? Истори уарзтон гыццылӕй дӕр. Нет, нет. Вы местные девушки? Да. А школа какая? 28-я. Зонын, фӕлӕ дзы нӕма иу хатт дӕр нӕ уыдыстӕм. Кӕм ома? Нӕ уым нӕ уыдтӕн ӕмӕ. Кӕм кӕ? Задалешка нанайды. Схуын кӕм и уыцы бынат, фӕлӕ ма. Дыгуттӕпӕн Дыгуры. Задалеск уӕдӕ кӕм Фӕлӕ чи уыди уыцы нана? Ахӕм кадджын нӕм цӕмӕ у? Бирӕ сывӕллӕттӕ кӕй хъомыл кодта, уый тыххӕй. Ой, чызг. Цавӕр сывӕллӕттӕ нӕ йӕ хъуыды кӕныс? Ой, сидзӕртӕ, по-моему. Цӕмӕ уыдысты сидзӕртӕ? Цы рцыди? Цы уыди, фӕлӕ ма. Ты йӕм фӕкӕс. Худинаг мӕм кӕс, фӕлӕ я ж нӕ зонын. Цӕй ды рӕсугъдтӕ куы ницы зонай, уӕддӕр дын ницы у. Низ уыди, по-моему. Цыдӕр низ уыди, по-моему. Наа, ноджыдӕр ма низ нӕ уыди, фӕлӕ... Гуырдзыимӕ куы уыди хӕст. Гуырдзы уӕртӕ кӕм и, дыгуртӕ уӕртӕ. Гыццыл адард сты. Аланты чи ныццагъта. Тимур, Тимур нӕ уыди? Но, но. Къӕлӕх Тимур. Вы когда-нибудь слышали, кто такая Задалеск Нана? Кто? Задалеск Нана. Нет. Это женщина, которая имеет отдельное место в истории Северной Осетии Алании. Совершенно верно. За что ей выделили это место? Знаю. Ну что, какой она подвиг совершила? Что с ней было не так? Я не помню. Когда на нас напала татаро-монгольская ига на Аланию, они загнали остатки аланского народа в горы. Задалишкина Нана – это спасительница детей, которая сохранила остатки нашего народа. В общем, это человек, который спас наш этнос, по большому счету, от погибели. Не знаете, кто такая Задалеска Нана? Нет. Нана. Вы тоже? Вы тоже никогда не слышали? Никогда? Ирон сылгоймаг хӕсты рӕстӕджы бирӕ сывӕллӕттӕ чи бахъахъхъӕдта, бамбӕхста хохы лӕгӕты. Кӕцы хӕст? В Отечественную. Нет? Ахъуыдыйыл кӕ? А, ну, во время революции тогда, наверное. Ноджыдӕр ыл ахъуыды кӕ. Далида, иди сюда. Афтӕ кӕд дӕ хонынц ирон адӕмы ирвӕзынгӕнӕг, уӕд кӕцы хӕст уыди? Ну, ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ Николай рӕстӕджы цы хӕсты. Раздӕрӕй Иди помоги мне. А помощь другу зынай. Точно не могу сказать, честно. Ӕвӕццӕгӕн тӕтӕры рӕстӕджы, нӕ? А, ну если туда идти, то, ну, может быть, да. Ну вот забыла немножко. Задалески нана уый Аланты мама, нӕ фыдӕлты мама. Задалески нанайы фӕрцы фервӕзтысты ирон адӕм. Хъуыдыйӕ кӕнӕм, йӕ ном ын агурӕм. Зоныс ӕй? Таймураз, бакастӕ мӕнӕ ныртӕккӕ байхъуыстай адӕммӕ ӕмӕ иу рӕстӕг ахӕм ныхас сдзырдтай, зӕгъгӕ, уымӕн мӕ федтай, бирӕты нӕ зонынц, чи йӕ фыдыбӕстӕйы стыр хӕстимӕ йӕ ном бӕтты, чи паддзах Никъалайы рӕстӕгимӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Йӕ ном дӕр ын нӕ зонынц. Йӕ ном дӕр зындзинӕдтӕ сын бавзарын кодта. Ӕмӕ афтӕ сдзырдтай, мӕхимӕ фӕнысан кодтон, нӕ дам ӕй ахуыр кӕнынц. Нӕй, скъолаты программӕтӕ нӕй. Уый бахӕссын хъӕуы. Мӕхи мӕнмӕ чингуытӕ рауагътон дыккаг хатт ӕгъдӕуттӕ, ирон ӕгъдӕуттӕ. Мӕ дзы бирӕ уӕнӕ кӕсын дӕр ма дзы ис. Мӕ дзы кувӕндӕттӕ иууылдӕр сты. Мӕ кӕм и кувӕндон, мӕ цӕй тыххӕй уыдон, мӕ кӕд вӕййы. Дыккаг хатт ӕй рауагътон. Мӕ дзы уыди, фӕлӕ уыдон чи, чи сӕ райсой, уыдонмӕ. Без проблем. Таймураз, бӕрӕгбоны кой скодтам, ӕмӕ кӕд нӕ рӕдийын, уӕд дыккаг аз нымад у ӕппӕтнацион бӕрӕгбоныл. Дӕумӕ гӕсгӕ уый цӕмӕн у ахъаз, уыцы номыл кӕй сбадти бӕрӕгбоныл, уый? Цӕмӕй рох ма кӕной, мадӕгуыр чи у, уыдон. Стӕй фыды мад дӕр, мады мад дӕр нана, уыдон цӕмӕй ма рох кӕной ӕмӕ цӕмӕй фидар хӕцой, сывӕллӕттӕ цӕмӕй уарзой. Ныр бирӕтӕ роддомы ныууадзынц, ма лидзынц. Ай та кӕйдӕр сывӕллӕттӕ фервӕзын кодта. Ӕмӕ цы цӕмӕй нӕ адӕмыхатт ма фесӕфой тыххӕй. Ма уый дӕр у куыд патриотон фарста ӕххӕст кӕны, дзуапп дӕтты. Мӕ хъӕуы скъолайы дӕр ахуыр хъуамӕ кӕной, стӕй уырдӕм дӕр цӕуын. Мӕ куыд музейы нӕ, музейы бакӕнын ӕмбӕлы. Ам дӕр ын бакӕнын ӕмбӕлы, ӕрмӕг дӕр дзы ис. Фыст дӕр ыл ис, музейы ам дӕр скӕнын ис. Мӕ ныр дӕр кӕнынмӕ хъавынц. Таймураз, гыццыл нӕ ныхасмӕ фӕстӕмӕ куы раздӕхӕм, афтӕ сдзырдтай, зӕгъгӕ, кӕйдӕр сывӕллӕтты схаста. Ӕмӕ кӕмдӕр акастӕн уыцы хъуыды, зӕгъгӕ, куы ӕрбахӕццӕ сывӕллӕттимӕ Задалескмӕ нана, уӕд адӕм афтӕ загътой, зӕгъгӕ, сывӕллӕтты байуарӕм хицӕн бинонтыл ӕмӕ сӕ уыдон схӕссой, зӕгъгӕ, фӕлӕ нанайы нӕ бафӕндыди. Ӕз сӕ ӕрбакодтон, ӕз сын дзуапп дӕттын, зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕ мӕхӕдӕг мӕхи бар сӕ уадзут, зӕгъгӕ, уый ӕцӕг уыдаид дӕумӕ гӕсгӕ? Уыцы фарстайтыл арӕх-иу бафарстон хистӕрты. Уый афтӕ загътой, афтӕ дам уыди, ӕмӕ чидӕр загъта, ӕз лӕппу ис, иннӕтӕ загъта, ӕз дам дзы дыууӕ ис. Махмӕ дам чызг нӕй. Мӕ дам цоты мӕ дам дзы хо уыдзӕн. Ӕмӕ нана байхъуыста. Мӕ афтӕ зӕгъ, кӕд гӕнӕн и, уӕд сӕ мӕхи хӕццӕ уагъд, мӕ дам цӕмӕ. Арвигъӕр куы фегъосунцӕ, уӕд гыццыл минкъийдӕртӕ кӕйдӕр бацуд, уал нана, уал нана, мӕ дам мӕмӕ ледзунцӕ, мӕ дам уал исахур ӕнцӕ. Тарстӕнцӕ, зӕгъгӕ. Бадан кӕд кӕнини удта мин зӕгъуй, еумӕ куд ан. Ма зеу искодтонцӕ еумӕ дууӕуӕладзугон хӕдзарӕ. Ма мӕ нур ке скодтан, ӕвӕдза нур кумӕ е дӕр еуоми, еци фундамент. Диссӕгтӕ. Таймураз, бӕрӕгбоны фӕткы тыххӕй дӕр ма нын зӕгъ, куыд вӕййы, цы вӕййы? Бӕрӕгбон ба адӕмимӕ берӕ цӕунцӕ. Раздӕр дӕр цудӕнцӕ, нур ба никкидӕр фулдӕр. Ма си нисайнӕгтӕ дӕр уадзунцӕ, гъӕубӕстӕ дӕр гъӕубӕстӕ дӕр ниввӕрунцӕ нисайнӕгтӕ. Ма ӕгас гъӕубӕстӕ гъдау кӕнунцӕ. Косӕрттаг дӕр иссерунцӕ, ечи капекки дӕр райсунцӕ. Ма уонӕди косӕрттаг бӕгӕни скӕнунцӕ, удта къеретӕ ба силгоймӕгтӕ кӕнунцӕ ӕгас дӕр. Удта си фӕсевӕд ка уоми ка царди ку рбацӕунцӕ, етӕ дӕр цӕттӕ фӕуунцӕ ӕгъдау раттунмӕ. Нур дӕр сӕмӕ дзурдтон. Ма си айдагъ бадӕн бунӕттӕ си палаткитӕ равардтонцӕ ма си мин бунати уже цӕттӕ нцӕ. Бӕгӕни ӕхсӕзсӕдӕ литри уже скодтонцӕ, байтудтонцӕ ма исӕумӕмӕ цӕттӕ уодзӕй, исӕгъезӕй. Косарт ӕдасидӕриддӕр гъӕуй, фидӕн дӕр уӕддӕр цӕттӕ уодзӕнцӕ. Райони ба единесӕй устур бӕрӕгбон, кай масштаб, уомӕ гӕсгӕ. Ма си район дӕр агъаз кӕнуй, пъовӕртӕ бакӕнунцӕ, фӕккӕсунмӕ алцидӕр си уже ес. Цидӕриддӕр гъӕуй фингитӕмӕ ес си ӕлхӕдӕнцӕ. Фал ӕрӕвӕрунмӕ фингитӕ срӕсугъд кӕнунмӕ повартӕ бакӕнунцӕ, фӕсевӕд ӕрбакӕнунцӕ едимӕй столовыйтӕй. Дӕр бацӕунцӕ райони дом культурӕй бацӕунцӕ ма си ансамбль, та си струны, та си хор, ма концерт, та си кафгути къуар. Ма адӕмӕн раттунцӕ дзӕбӕх концерт. Иу ныхасӕй бӕрӕгбон ацӕудзӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ, нӕ? Ӕнӕ. Та дӕр фӕуынц, полици дӕр фӕуй, дохтыртӕ дӕр фӕуй, ма сӕмӕ кӕсунцӕ, ма си дзӕбӕх рӕзгӕ худти, ма нӕбал дзӕбӕхӕй цӕуӕн рӕзгӕ. Ницуал бафтаудзынӕн дӕ ныхӕстӕм, Таймураз, цы загътай, уыдонӕй уыдон сӕхӕдӕг дӕр хорз кӕронбӕттӕны хъуыдытӕ сты. Ӕмӕ цӕмӕй мын хъӕумӕ кӕсынц уыцы кувӕндонмӕ, хой не ппӕтыл дӕр цӕуӕд, ӕндӕр ма. Еугур ковӕндӕттӕ дӕр агъазгӕнгутӕ нӕ Иристони адӕмӕн кадӕр сӕмӕ ковунӕн еуӕн арфӕ цӕуӕд. Стыр бузныг. Бӕрӕгбоны тыххӕй дзырдтам ӕмӕ абон равдысты кӕронбӕттӕны чи сфидаудзӕн, уыцы хъусынгӕнинаг. Фыццӕгӕм август у бӕгӕныйы ӕппӕтдунеон бон. Нозт ацы мыггаг тынг рагон у. Незамантӕй йӕ зыдтой нӕ рагфыдӕлтӕ дӕр. Нӕртон Сатана иу цъиуы хуымӕллӕджы нӕмгуытӕ хӕргӕ куы федта, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Фӕлӕ цы зӕгъынц ахуыргӕндтӕ та? Археологтӕ куыд раиртӕстой, афтӕмӕй бӕгӕны фыхтой рагон Мысыры. Уый уыдис ӕртыккӕгӕм ӕнусы нӕ дуджы агъоммӕ. Фӕлӕ ис, ноджы дарддӕр чи бакъахдзӕф кодта историйы, ахӕм ахуыргӕндтӕ дӕр. Дзурынц 9000 азы тыххӕй. Нӕ дуджы агъоммӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Стӕй зӕгъынц, нӕмыгджын культуртӕ адӕймаг тауын райдыдта къӕбӕр кӕнынӕн нӕ, фӕлӕ бӕгӕны хсидынӕн. Фыццаг чи уыд йе сфыцӕг, уый ныртӕккӕ ничиуал зӕгъдзӕн. Уӕды рецепт абоны рецепты хуызӕн дӕр уӕдӕ зынтӕй уыдаид. Нырыккон бӕгӕныйы ӕнӕмӕнг вӕййынц зад ӕмӕ хуымӕллӕг, ӕмӕ уымӕй фидауы ирон бӕгӕны дӕр. Райсом дзы Хуыцаумӕ кувдзысты Задӕлескы нанайы бӕрӕгбоны. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, бӕрӕгбӕттӕ цӕуӕд сымахыл дӕр. Августы нӕ эфиры рӕстӕг уыдзӕн сахатырдӕг къаддӕр. Уымӕ гӕсгӕ уын нӕ телекомпанийы кусджыты номӕй зӕгъын хӕрзизӕр. Уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг. Ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.